Pakhat a ummi cu Ṭawngpai ah khi CDF cumi CDF, Mindat CDF, yang ka ti ding Matupi ti CDF ti vek kha a hlo thluh thlang ding, CDF an si nawn lo ding ih CPU timi ah kha hmunkhat an si thluh ding. CPA tiin kha, khami Ṭawngpai hmuahhmuah khi ralkap pakhat ah an um thluh ding. Cumi thawn Myopaing thawn CB tangah cu an si thotho nain structure le feh dan ding ciah cu tuan rel lai ciah kha si. Hmaisa bik ah run lo sut zuak ka duhmi cu ziang si ti le hitawk Facebook comment tangah in rak sutmi pakhat ka run hmu ta duak i cumi kha hmaisa bik ah ka run lo sut mai ding i Kanpetlet pawl hi an ti maw? Ziang ka ti nang i CB ihsin an cawl sung lawk timi kha ziang ka ti nang fiang tein in sim thei pei maw timi kha si. Himi kha ziang ruangah si Kanpetlet pawl kha an hnuk ṭhuat timi kha ICNCC an hnuk ṭhuatnak san timi te kha Kanpetlet thu, Kanpetlet, CDF Kanpetlet thu kha malte in in hlawm thei pei maw? Si. A hmaisa in Christmas caan a si vekin Merry Christmas tiah nan zaten Christmas cibai tiin nan kut ka lo kai hngai. Pathian nih caan ṭha in pek leh sal ih zan hnihnak Christmas thla kan run lang sal thei. Pathian hmin kan thangṭhat. Si in sunmi kha si a fiang lem lo ding, cuti ih an rak ngan cih meimi tla kha an suak ti a si pei maw ti ka fiang lo ih tu kha conference an nei ih, ziang si, CRA ti, Spring Revolution Alliance timi kha an phuai si si. Cumi tikah an kusale thlah awk dan kha a bang awk lo celcel. Myone thlah timi le tu Mara ti vek si le kha myo kusa ngaingai an si lo ih sinan hriamkai bu tum zet kha an rak si lala ti vek kha si tikah cumi le kanmah CNO, CNDF tla siseh ti kusale thlah dan ah khan anih kha Kanpetlet le Mindat le Matupi ti vek kha CPU timi an nei zo. Chin People's Union an ti ti. Cumi kha, cumi ihsin kusale si tikah kha myone pakhat in CPU ihsin kusale kha malte lawng, ziang ka ti ding, minung 10 ti hrawng lawng kha an rak kai ding ti kha si. Sinan CB tang ih, CB tang ka ti ding maw ti, Ṭawngpai ah cun CPU tiin an um zo ruangah kha, khami ihsin kusale kha an ra tikah, myone ihsin kusale timi kha a vung mal, cumi kha a pe yu an thiam ciah lo maw, an sinpi lo maw, a ziangmi, ziang thuhla timi kha ka fiang ve ciah lo ih fiang zetin cu sim ding cu tuzan ah cu a har. Thaisun ah hi anmah CB pawl nih an run sim ka zum ih cumi kha an suak ti si sawn loin, hmin tel lo pawl kha ziangtin maw an laklawhnak a um si ding tiin ka ruat. Ziangahtile an zapi lungkim ih CPU timi an rak phuaihmi a si ko tikah, cuti ih CB ihsin an suak ti si loin CB kha, CB ah an rak luh dan kha a danglam kha um ve lala tikah, khami karlak ah theithiam lo pawl nih an run ngan si pei maw, a ziang ti vek a si pei timi sawn kha a si. Tu cu CPU pi in Ṭawngpaing Chin hmuahhmuah kha ICNCC ah, CB ah kha phuaih pakhat lawng an ra lut thlang ding. Cumi myone, cumi myone, cumi myone timi kha a si nawn lo ding ruangah an represent tu bulpak kha an minung kha, mipum kha an mal thlang ding a si ruangah cumi karlak ah laklawhnak an nei a si ding tiin ka ruat. Curuangah felfai fiang zet cu thaizan ah hi CB pawl nih an run phuang ka ring. Thaizan hi CB pawl fundraise kha si. Curuangah kannih khal set ṭeih kan tuah ding kan timi kha kan rak kiannak si. Thaizan ah a fiang zet ding ih tu hi conference an nei rero si. Cumi thawn cun thil tharthar cun cumi ah CB thawn an kuai, CB thawn an si lo ti vek kha si lo. Tu kha a felfai zet tein a rak lang vivo sawn dingmi kha si. Cumi le CB lala ah kha an zaten pawng awk thluh ding ih, cumi pi in kha alliance tumpi ti an va CRA ah kha an va kom lala ding. Cuvek kha phuaihsi 19 rori kha si, cumi sin curuangah dothlengnak hi a dai lamlam lo ding, a cak vivo ding timi kha run sim bet ka duh ih ti. Sinain tufang ih an feh laimi cu tu hi conference an tuah ih an tuah duhmi kha an rel rero lai fang a si ruangah felfai tein cuti cuti a si timi cu ka sim fiang thei ciah lo ding a si. Sinain a tlangpi thu cu cuvekin a fehmi si. Sinain kannih kha CNO, CNDF le Myohpaing cu ti, Tidim ti, cuvek pawl kha cu kusale kha 14, 14 an ngah cu. Cumi le anih kha myone an si nawn lo in CPU in an ra tikah minung paziat kusale an ngah timi tla fiang tein ka thei ve lo. Cumi ruangah kha an laklawh awk deuhnak ruangah a si timi kha sisehla, thaizan hrawng cun a fiang zet ding tiin kha sisehla ti, lungawi. Aw, lungawi. Mipi kan fiang zet ning kan zum ih keimah tla khami yes, hnuk ṭhuat timi an rak ti lai kha ka rak mangban zet ih tu Pu Sawm ih sim dan vun khaikhawm si le cun atu kha annih CB, ICNCC ih kusale an rak thlahmi kha zo bik a si ding ti kha an fiang awk hrih lo ruangah khan camkhatte sung an rak hnukdok awk duak ih mithar an rak kai cing ding tinak kha si mei bik ko lo maw ti, cuti zong. Cule pakhat a ummi cu Ṭawngpai ah khi CDF cumi, CDF Mindat, CDF yang ka ti ding, Matupi ti, CDF ti vek kha a hlo thluh thlang ding, CDF an si nawn lo ding ih CPU timi ah kha hmunkhat an si thluh ding. CPA tiin kha khami Ṭawngpai hmuahhmuah khi ralkap pakhat ah an um thluh ding. Cumi thawn, Myohpaing thawn, CB tangah cu an si thotho nain sakchia le feh dan ding ciah cu tuan rel lai ciah kha si. Siseh, siseh, kan lungawi nasa, fiang zet in simmi mipi lam a suttu tla kan diriam kan zum ih, thinlung rak caam zetmi tla kan fiang verve in ka zum. Si ih, Siama Olivia kha na rak lut thei sal zo a bang ih, yang ha na bang na line a ṭha sal ko maw? Timi te kha hmaisa deuh ah ka lo sut. Khimi. Tu sumpai lawng in bawm tengteng kha nan ṭul maw, yang ti si tu Laitlang lam cu ka ruat ih Falam hi kan rak um lai ah khin Falam ram a si hnu hnu hmuan zo khan in hmuan maw, hmuan kan caret tang hmuan ti khan thawpat kan cing khal le a rah ahcun a kung hman nih khin a celh nawn lo ih kiak ṭheh tiang ko khan rah hambo tla hi a rah tam tuk ṭheunak ah vok rawl tiang hman in rak hmang dinhmun lam khi a si tikah khin ka sim ka lo sut duhmi cu yang si ti le, sumpai sin paisa lo bawm thei lo tu hrang kal siseh, ka tawk Falam lam ih a ummi, Falam ram a ummi, khuasung, khuate lei lam ih ummi kha siseh, bawm awk tikah hangna hangra lam in te bawmtu te nan um maw, an um maw, nan nei tam pha maw, yang ha nan ṭung hmun ko maw timi pawl kha le, a hrek ka thei vek yang ka ting tu cu raltlan tam sawn kha si tikah khi inn le lo tan si tikah khin kha vek thilri pawl tampi ta a tang nang ih kha vek te khi yang ka ti nang an nan duhduh in nan hmang ṭangkai maw, a neitu siannak ti vek te, yang ha ti vek pawl khi MJLI thawn tla kha tampi thuhla um zo tikah kan ci vek thawn te hi, tu te hi yang mi si a danglam, yang mi si nan kikar dan timi te kha rem na ti dan in run hlawm bet thei ning ka lo duh. Cu ṭheh le tu le tu run sut le ro kha laklawh pang ruangah, himi ṭheh le tu MJLI mina le tu suni tiang mina kan neimi hi yang tluk hrawng mina hi kan nei ih, ziang vek dinhmun an si timi pawl le Falam khuasung dinhmun zukte ti vek maw, zuk mawimi te na neimi ti vek maw, mipi hmuh ta na duhmi te ta na nei le, ka ti caan sau deuh lo lo nan hmang in kha in run share leh lio ti kha ka run lo sawm cih lo lo mai ke aw, lungawi. Aw, ka lungawi. Tu hi ti vekin kan mipi pawl hi raltlan in an um ih, anmai inn le lo te ah ra tlung thei lo ding an um. Cule an rak tlun thei lai caan khalah MJ kan rak ṭheh ve tein kha, yang ka ti ding. Hrekkhat non CDM pawl tla kan ti ding ih ti, kha vek pawl khal kha lut siang lo vek vek pawl kha an rak si tikah mipi riah kan lo siaternak par khalah tampi kan thin a nuam lo i, himi hrang khalah hmasa bik ah ngaidamnak ka run lo dil duh i, himi kan khua le kan ram ah tuni ah ra lut uh, ra lut uh ti rero hmanh ah khan lut thei dinhmun kha a si hrih lo. Hmansehla, mizan khalah cun ka rel i transition period timi cu kan ṭih a si le ziangtik hmanh ah a piang le kan ti thei lo ding. Kan taksa khal, kan ruang khal seh, muscle kan build up duh a si le cu gym kan feh i kan muscle a na kan tuar ta cu a ṭul. Cu vek thotho in, tu vek khalah mipi in hitin an tuar i kan ṭang rero mi hi dung kan vun sip duak i dung kan sip hlo a si le tu vek tikcu caan tluk i, Kawlram pumpluk i ti dothlengnak tuah tikcu caan timi hi a um lo. I cumi ah hin mipi hi ral an tlan zet i inn le lo khal an tan. I an inn le an lo khal vanzam bom in a ṭek ngahmi pawl le hrek cu a siat rori mi zianghman inn nei nawn lo khal an um. Cumi pawl hrang khalah kan thin a nuam lo zet i, hitawk hmun in kan i ṭhahnem ngai in kan rak domi cu a rak si rero ko nain nan thin kan lo natternak par ah hin, kanmah khal kan riahsia, kan thin nuam lo zet i ngaidam kan run lo dil. Cule tu ah hin ti tu, Salai Thawmte in run sutmi Falam khua sungah ṭhawpat ti vek hi a rah rero. Cumi ah khal kha ti vekin a ra tlungtu nih cun ra tlung ding i tu kami Falam khua sung thuhla ah khan cun, FRC kha ṭuanvo kha an rak pek awkmi lawk kha um tikah ti tu khalah himi FRC lam nih hi ṭuanvo lakin meeting an rak nei ti cu ka thei i khami ah khan, inn neitu pawl sim thei in, dil ta in khami kha, inn a ra tlung thei lo tu pawl si le cu ṭhawphat kha a rah ding i a ṭil ding i a ṭawt ṭheh lak hnak in khami kha rak la in, himi zuarnak ihsin ti, ralkap pawl, voksa te maw, ziang maw an ṭulmi tete kha pek sehla timi meeting thukhiak kha an nei ti cu ka thei. Kei khal, ka kir salnak kha a rei hrih lo i Falam kha curuangah khan himi anmah i, an rak rel ciami kha cu a um i inntek pawl siannak telin rak la in rak ṭot in khami kha, kan zuar ding i ralkap pawl i ei le in i an ṭulsammi te ah khan, ṭhopunak ah kan hmang ding timi te kha cu a um timi kha sisehla. Cule, khua kiangkap i a tlan hrih lo kan ti ding i khua kiangkap i a um rero laimi nih tla kan ralkap pawl hi duhdawtnak thawn an rak kilkhawi i, an rilrawng lo ding ten cun an neihmi ti hang dum siseh, hangbo pawl siseh, an pek nasa i, hitin in rak kilkhawi sak, in khur awm sak i, kan Lailam i kan nu le pa pawl, hmuan neitu pawl khal in dothlengnak ah an ti hang in siseh, hangbo in siseh, an neih sia in nasa zet in an rak ṭang rero a si, in bawm rero, in pek rero lai, nikum MJ lai khalah nasa takin anmah te rori khua in an khawm aw i motorcycle khat khat in an hun phur i in rak pek. Cuvek thotho in tu ah hi kan ralkap pawl ral an donak hmun a kiangkap pawl in hi nasa takin an khua i an ummi in hin cu kan tan ta ding an ti hmanah hmuan ta himi nan rak ei thei, himi hi nan rak lak thei a si ti khal in an ca i an pe i an siang zet in dothlengnak ah hi an tel a si timi kha ka run sangnak kha sisehla.